Komið þið sæl og verið velkominn á 12.00 heimasvæðið. Skulum búa til möppu. Arthur. Það komið nokkrar í Sonic blusar í skólan og þeir voru jafn Sonic misjafnir og þeir voru Sonic markins. Við tókum nokkuð Sonic blusar við þeim og voru þau mjög skemmtileg. Já, með þeirra uppáhalds heima sig. Já, það má segja það að það verið kynnslóðaskipti hjá nefndinni í ár. En fyrsta verkefni okkar var lokaballið og heppnaðist það bara frábærlega. Ég er orðið svo þreyttur á þessu skjáborði. Skjáborðskipti! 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 Við kíktum svo í viðstundaferðina sem reyndist vera algjör snillt. Nei! Og í þættinum það einnig mjög margir skemmtilegir sketsar sem við vonum að þið þetta hafa mjög gaman. Við viljum svo nýta tækifærið og þakka öllu þeir sem við höfum að prófa að gera þáttan eins og... Nú er komið að því. Tóna nú. Gerið þessu vel. Svo þessi kettlingana í 304. Bara eftir að byrja að vinna henni, ég er nú bara alltaf að reyna við mig og ég er bara komið gjössan upp í koka henni, upp þessi helviti speglu. Já, já, maður hefur nú oft að reyna einu sinni sett í hana Stínu alltaf á þriðjæðin. Já. Kamliðurinn. Olsen, Olsen. Seyfus minn, vilt þú ekki setjast hérna og taka einn slagara með okkur köllónum? Ég spila, ég hef bara enga tíma fyrir þetta. Spila fyrir eitthvað strákan hann á borðinu innum minn. Já, sæll og blessaður. Getið þið eitthvað aðstofað þig? Já, mér langar að fá mér eitthvað á líkama, sko. Eitthvað sérstakt? Já, bara tattúr, sko. Eitthvað svona? Eða kannski eitthvað svona? Ég er sko búinn að vera að hugsa í smá tíma. Fá mér alltaf svona stóran dreka með nafnin minn skrifa flott undir, sko, á bakið. Jafnvel logandi dreka. Viltu ekki bara koma þér inn fyrir og skoða safnið? Jú, jú. Farðu á skólu. Já, já. Hvað er búin að vera svona?
stelpunna verða vitlýsari. You're the flaming dragon. Já, er það ekki eitthvað flott? Jó. Svona, að komið. Segðu djamp þá segir þið sleikur, djamp, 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 djamp. Þegar ég segir djamp þá segir þið sleikur, djamp, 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 djamp. Þetta er alltaf stærðar munur á ykkur. Vil ég sýna það kannski smá? Mæsjá, staðu upp. Ég segði mér eitt, en að ertu með mjög stórt tippi? Já! Það er svo stórt. Jafnvel þrífótur. Já, þetta er grínast það. Í alvörinni? Já! Jöp, jöp. Ég veit að það eru að gera mörgum strákum mikinn greiða með að spyrja aðeins, en að megum við sjá brjóstin? Nei. Nei! Ertu viss? Mér hefstu verið að segja ég vil losna út, ég vil losna út! Þú ert nú þekkt fyrir að vera ekki nein en verða síðan skinka. Ha? Hann verði nefnilega með minnsta pippi sem ég sé. Á. Það er ekki svo tittingar að sjálfa þér, það er ekki svo merkilegur. Það er þið takkið vittur niður, það er nóg að fyrir fólk hér. Þessi fyndin. Ekki merkilegur tittingur nóg sjálfa mér. Takk að þið fyrir stera. Come on boy, let's bring the chorus around. I'm slipping into the lava. I'm trying to keep from giving up. Já, hann sagði það, við ætlum að taka eitt lag. Að mikilvægt í tryggjusundinu er samvinna milli handa og lappa. Lappirnar verða að fara beygja, kreppa, sundur og saman og hendurnar verða að fylgja fast og ákveðið á eftir. Og verða að horfa í botninn og láta þeir renna vel og lengi. Horfa niður og renna vel og lengi. Það var bara að dýfa sér hún í. Á! Beygja, kreppa, sundur og sama. Þetta er svangur, menn. Hei, hvað bílum við erum? Minn bíl er alveg bensinu, sko. Nei, heima. Við erum bara mínum. Ok. Hvað er bílinn? Hann er bara hérna.
grínast? Já. Allt í lagi þá. Takk. Bless. Djöfullinn sjálfur. Hvað var þetta? Þetta var vídjóleigan hérna í hverfinu. Þau segja að ég skuldi þeim 170.000 krónur. 170.000? Þau segja að ég hafi ekki skilað inn bíómyndinni Frí Villi 2. Ég meina, ég man einu sinni ekki eftir að hafa horft á þessa bíómynd. Og hvað ætlar að gera? Ég get ekki gert neitt annað en að borga þetta bara. Geturðu ekki gert neitt annað? Og máttu ekki láta vaða það sem er yfir þeim þær? Ég segi að fara hérna niður þér að öskri við það. Bara lætur heyra í þeim. Ha. Sæðan svo hvað heitir þið? Toggi, Þorvaldur Maggi Þorvaldur og Maggi Hver er svona helsta ástæðan fyrir því að þið fóruð í Vestló? Það er skólin Skólin? Það er því skóli, skilurðu? Bara langflottast í skólin og gott félagslíf Heyr, heyr Er þetta nokkuð eitthvað svona demið sem ætla að láta mig syngja Vestlósöngin? Getið þið sagt með hvað fósettin heitir? Ólafur Ragnar Grímsson Ef ég segi til dæmis, víva, víva Vesló Næ, það er að laga dúið, sko Ef ég segi, það eru homar í MH Núna ætlum við að komast að því hvort að séu álfurinn einhverjir frægir verslingar í þessum skóla okkar Hvaða nafn dettur þér í hug þegar ég segi Vesló? Ekki neitt Ég vil ekki segja það. Anton Jarl. Ási. Rífra fóri. Við erum komnir hér á fjórðu hæð. Heimkynni Busans. Hvað er það eiginlega að gera þetta? Ég er að chilla. Af hverju þið ekki að klessa hann á flexarunum? Ég veit ekkert hvað það tala um. Nokkra bara venjulega spurningar. Ertu komið hár á píkuna? Nei, flott. Hvað ertu búin að ríða oft? Ég hef vel ekki tölnaði. Hvað er klukkan? 12. Hún er svona cirka 12. 0-0. Hérna, hvernig líst ykkur svona félagslífið, stelpu mínar? Bara mjög vel. Ég hef bara ekki fundið fyrir neinu. Það eru homar í Vestló. Hæ. Heyrðu þið, en að nú er eitt svona daldið personlega spurning, ertu komið með hár og pípuna? Er eitthvað að? Við erum komin með hérna einn hugrakkan. Það er eitt ragur hérna sem vilt ekki koma í vital, en hvað heitir þú hugrakki? Dagur Ingi. Dagur Ingi hugrakki. Dagur Ingi. Aldrei mist svindóminn. Svindóminn? Já. Meidóminn, meinarðu? Þú veist, þú verður að velja þér einhvern til að fara með þér á busfaballið. Ertu komið einhvern veginn upp í hugann? Nei. Þú komið með þér? Nei, ég vil ekki fara með þér. Heitir pabbi þinn Lalli? Kallar hann Lalla, já. Kallar hann Lalla. Kallar hann Lalla frekar en pabba? Nei. Ég er svolítið skrítið samband, þú og Lalli? Nei. Það er fínt, sko. Ertu að klára heima þennan núna? Já, ég nefn ekki að gera heima. Ok, ertu sem þess að fara Áttu þess að enga vini? Nei, enga vini. Nema ykkur, strákar. Við erum nefnilega vinir allra. Það er það sem við segjum alltaf. Sæll, hvað heit? Ég heiti Pétur Ágúst. Hvað er með þetta? Herru, hérna, hvað geturðu hreyft á því lappið það hratt? Svona, mjög hratt. Frekar það. Þessu? Er hann ljótur? Minn típa bara Sjöma Beldinís og ég er Busi
Djöfull var gaman í gær, maður. Þetta var alveg hella, sko. Vona hann tveir og... Þetta var ekki helgi með okkur. Og ég sá hann bara ælandinn á hverfis. Þetta var þessi lægi með hann. Mittkvöld? Hvað getið aðstofað? Ég meina, ég dappar í gymmið, fór síðan eldtanar inn á hverfis og þú veist, tappaði nokkur í lát. Getið aðstofað? Hefðu róleg streng maður, ég er í fóninni vel það. Hendi mig til tónu með pepp og svepp og kó og kók. Verðu velkomnir í miðstöðaferðina! Hvernig finnst þér þessi miðstjórnarferð? Mmm, ég segi ekki meir. Mmm. Einum og góð. Mmm. Það er eins og þú sett að fucking baka. Eitthvað er að pipa ekki. I'm freaking out about what's ahead. Maybe I'll just stay in bed. Komast þá bara þessu. Og nú var ekki kertlingar að fíla þetta. Þessi svona píku. Þú voru kertlingar að fíla þetta? Nokkri snýpar. Nokkri snýpar í skegginu? Nú erum við í miðstjórnarferði. Já. Það er eitt sem einkennir þær. Já. Og það er Catfight. About what's ahead. Maybe I'll just stay in bed. Cause it's no fun to be the one going out of my head. So I tell it to myself again. That's just the rödd á staðnum. Þetta er hvernig að söngra það? Það er bara svona fucking látum sparki ársins. Ég veit ekki með það sko. Jú, ég er alveg eins. Ég veit ekki með það. Ég er alveg eins. Ok, með þessa mellu inn í tjaldi heitir hún Íris Tanja. Íris Tanja. Ég er heitu sko. What's ahead? Maybe I'll just stay in bed. Cause it's no fun to be the one going out of my head. So I tell it to myself, tell it to myself, tell it to myself again. Ég var að segja, Lurkur, þú ert ógæslega skemmtilega gaur. Það eru mjög fáir sem veit að það heitir Jói. Hvað hefur þú að segja um það? Það heitir Jói Hólmsteinn. Það þarf að veit ekki það. Það heitir Jói. Kemur nokkuð í sjóvarpinu? Nei. Já, viltu koma með þér? Á ég koma með þér? Á þér. Aha. Ég var að koma? Já, koma. Hverju, við erum bara að fara að sofa. Þú átt að gera ljó. Hvað ertu að gera? Ég er búin að segja að svona þúsund sinnum ef þú ert með hjarta þá þarf hjarta að vera í borði. Þú getur ekki sett hjarta á spaða. Kanntu ekki Olsen Olsen? Hvað er að ég maður? Takk til þetta aftur. Núna veit ég að þú ert með hjarta þristir. Núna á ég pottið eftir að vinna þig. Sett út nýtt spil. Ég nenni ekki að spila við því lengur, Leo. Ég er blindur, Kolbeinn. Hvernig ætlaði að átta þig á því?
Nennir þú bara að hætta að vera svona barnalegur? Kolbeinn! Valhalla will destroy us all, and Loki will answer his master's call. Beyond the gates of infinity, will ride the winds of eternity. Dead men will hear the echoes of tragedy, wander in hell, in sadness and mystery. The demons of darkness will fight, blazing through the fire. Angels unite, take me even higher. The heroes of magic and might, racing through the fire. Satan will perish tonight, take me even higher.